saw attacking the billionaire. At that instant, the billionaire's daughter rushed in from outside, who was left speechless by the scene. Ironically, the first reaction of everyone present was not grief, but to check if the bill had been discovered. Pikas! Ang mga dagko, kinahanglan ito straight at knee. Tuhod ni mo. Mga bata ra bisag baluktot o kira. Na. Tanaw ko be. Point. Ang problema ka na inig close. Inig close mo. Ano Dili yung ko event? ang tuhod. Dili din magbalik ko ang tuhod inig close. Kasi point be. Pero may anak. Point. Kada pa naman. Point. Now slowly close. Straight knee. Ano yung event? Tama. Ano yung gamay amira? Gamay ra ka ginipig. Dili ka. Again. Mauna pikas. Go. I-close mo. I-close mo. Ano yung event? Ano yung event? Ito. Naara pikas. Okay. 2, 3, 4, 5. Shoulder up, shoulder up and down. 2, 1 and 2. Taas na kanila. Dahil again. 5, 6, 7, go. 1 and 2, 3, 4. Up. Gonna again. 5, 6, 7, go. 1 and 2. Put on music, ready? Go. And go. Ang shoulder dito up. And dilay mo na lang. Okay? Again, ready? Oy, mga parites. We now have a simple port de bras which introduces second position. Shoulder, okay? Limutan sa shoulder. Ready?
Tanawa ang kamot. As we go down, butang ang kamot sa side. O, abot ang tiil. Abot ka lang. Wala lang. Ready? Up. Tulit, likod, dali siya. Tulit. Kana, 5, 6, and go. Down. And up. 2. Down. And up. 2. Down. And up. And down. And up. Tuloy ang tiil. Makaabot na ta. Di pa. Up. 5, 6, and go on. Down. 2. And up. Down. Aliana. 2. Tuloy ito ilan. Tuloy. Tanawa si mong best friend. Tanawa. Tuloy ito ilan. Yes. Up. Again, ready? Straight leg. Tuloy likod. Ay, tuloy. Up. Down. And up. Down. Sagot na. Open your leg to the side. Sipot ari alisa. Sipot ari. Kaya na. Open your leg. Open pa gagawin. Open. Open pa. O dili lagi mo higdaan na. Kinahanglan. Hayang. Hayang pa ano? Kana. Tanawa. Hayang. Ha? Lihan, pinutiin. Dulirag tuhod. Wait. Tanawang tuhod. Hayang. Ha? Flex kulubi. Move point. Move flex. Move point. Aboto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, makaabot pa tayo siya. At to saldo dito lang. Saldo. Up, down, down. Ang kami tari. 5, 6, and go on. 1, 2, 3, 4, 5, 6, up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, up. Arik tinggi. Awit sa anak. Awit sa ito. Balik at. Sige pa, tuwang pa. Sige pa. Hindi matong ba? Sige pa. Alis siya, awit sa sasal lang. Awit ka matong ba? Kana. Ang madag ko, hindi mo awit ha. Sige pa. Buwang pa gano'n. Buwang pa. Sige pa. Up. And up. Okay. Aron makabalik at maago, itaas yung dukan. Again. 5, 6, and go. Taas dugan. Up. 2, 3, 4. Aliyan na tanawa. Imong best friend. Angat. Kana. Okay. Tanawa at kamot. Ibutang at kamot dari. Ibutang kamot dari. Taas. Kulob ate. Taas.
Kuha. Okay, down sabi down. Down sa down. Kulob ate. Siya, kulob. Go, go. Kulob, ayaw ng tail. Dali, dali. Mali na. Siya, to, go, ati. Tuloy lang sa akin. Sana. Hari ka mo sa hawak. Dua ka sa ilang kanila. Hindi na po sa. Sana ako siya. Dua ka tail ate. Ng kulob oh. Ana. Now, ready, 5, 6, 7, go and up, up, taas pa, taas. Gigit ka sa taas. Pinahanglan. Ayun na. Dalawa, dalik ka mo. Down. Arik ka mo. Taas. Up. Anak. Kuha. Oh, itu lawas. Ready and down. 5, 6, 7, up. Tod. Ayan ako na. Hangad, Billy. Down. Ako yung baki. Kabaki mo tingin. Ano ba? Tuksa na isa. Tuksa. Ano ba? Kaya ni kuting mo taas. Kana sipa. Basta. Dua ka naman si Amir. Kaya. Papa. Oh, bakit ka na? Ikahapa lang rin. I-close imong tail ate. Come na. Down. Tapos taas. Taas ate. Taas. Uy, ako taas. Go up. Di ayaw na ka na. Hiling taas. Ayan. Ayaw yung pinagtaas ng lubot. Kana. Hindi mo taas at lubot. Ano ba? So, kataas ng lubot. Ayaw itaas ng lubot. Ayaw yung pinagtaas ng lubot. Kulob pa ate, kulob. Na. Ayaw na, ayaw na. Dihara ha. Anara. O dihara. O taas, go. Up. Iba, tut pa kamot. Tut Hindi pa kaya. Tut. Kasabot. Ha? Ah, sige, sige. Close. Again. Kuan na, kung hagna man, kay klase man gikan ni siya. Ah, sige, mahapit ra ko. Okay, sige, sige. Ah, okay, sige, sige. Lamat, day. Na. Mula ba sa tani niya, eh. Hala, kaya ba naman juga ka? Batmore on you with preparation for ground Very good, Batmore. Kika. Mag-practice sa balayhan, dili pa ba sige ra pong kiat. Ah, mag-listen ha. Ready. Tanawa ang kamot. As we go down, butang ang kamot sa side.
O, abot og tiin. Abot ka lang. Wala na. Ready? Up. Tulid likod dali siya. Tulid. Kana pagsisinggoan. Down and up. 2. Down and up. 2. Down and up. And down and up. Tuloy ng tiin. Makaabot na ta. Di pa. Up. We now have a simple port de bras which introduces second position. Hindi mo ba ang tiin? Alian na. Shoulder, okay? Hindi mo taas ang shoulder. Preparation Uy, for dali, one dali. back move. Ah. Kamot sa likod. Point. Ikas. Again. Murag napasabot ka na. Sa likod. At tumulog. Juvenile. Point na siya ha. Point. Go. Kana. Go. Point. Point. Hindi point ang sila. Ha? Point. Point. Lakaw. Lakaw. 2. 1, 2, 3. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. Very nice. Ah. Abi ko sayang ako. Tango. 1, 2, 3, 4, 5. Yeah. Go. Oh, kana. Ayaw ka na ako. Bidagin ko ha. Pikas pa dati. Point pa na isa, anak. Yay. Dali. Tuloy na po. Go. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Yeah. Kamu jilawa. Go. 1, 2, 3, 4, 5. Kamot sawa ka, te. 7. Follow the music, ha? Nagtatagsa. Siya, paminaw na. 1, 2, 3, 4.
Go. Ayan na nilang duha. Na. Classical walk. Point. Very good. What? Di mo dong mo. Ato tanaw. Lindam. Huh? Ready? What's I do say? 5, 6, 7, go and 1 and a 2 and a jump. 2. 1 and a 2 and a jump. 2. 1 and a 2 and a jump. 2. 1 and a 2 and a lingkod sa mga na rin. Suwi mo na. 2. Up. 1. Up. 1, 2. Up. Na. 1, 2. Point. Among Point. tulobi. Ari ka, uling ko sa mga gagmay. Oy, siya. Mga maasa. Tindog. Ikaw, tindog ka. Ari pa ka suwi. Kaliwa ka din siya. Ato kami na. Ready with music? Ready na sa music? Tanawa si Zoe Swaying ha. silly. Very good. Dang, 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 dang. Ah. Swaying and spinning. Catch up. Very good. Go. 1, 2, 3. Lingkod. Ang kamong tulobi, mga bata, tindog. Skip, skip, skip. Go. And 1, 2, 3, and 4. 1, 2, 3, and 4. Upat tayo ka punitan. Okay? Susuwi mo na, be. Balik ka dito. Ready? 5, 6, 7, and skip. 1, 2, 3, and trot. 1, 2, 3. Upat na. Upat. Again. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, and 4. 1, 2, 3, and 4. Our music. Skip, change, step. Asa na wala na? Up, 2, 3, 4. Up, 2, 3, 4. Wala ka na. Okay, ready? Siya. Unya na magsig. Go, and. Galop ate. One, Double ga. Sakit three, pa na. four. Jump, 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 jump.